J'observe la nuit et la mort, quêteur mélancolique comme Apollinaire, sans pouvoir étouffer les cris de mes remords, amoureux tristes, un peu lunaires. La colère des boules et des boules, j'en ai à la gorge et au bide. Sans doute le poids des rides, je suis à deux doigts d'être à deux doigts de sauter dans le vide. Et j'observe mes fautes, avec tellement de haine et de dédain, putain. Tellement que je saigne et qu'au fond de moi, je crois bien que tout est éteint. Je sais même plus si mon cœur, ma tête et mon observent. J'ai juste envie de cracher ma rancœur sur le monde que j'observe. Et comme un lâche, je noie mes défauts dans la critique acerbe de ceux des autres. Ils me rassurent à être chaque jour un peu plus taré que moi, les pauvres. Alors je les laisse dans leur marasme se battre pour une petite écuelle et se complaire dans leurs fantasmes, leur fanatisme et leurs pratiques sexuelles. Ouais, je vous observe, bande de tarés, prêts à tout pour s'accaparer le moindre terrain, jusque terrain s'abreuvant à une source jamais tarie. Et puis j'observe mais pas la lune, plutôt le doigt contre toute attente, mais seulement car c'est lui qui appuie sur la détente. Alors j'observe, je dis pas un mot et j'entends des trucs de haut niveau. Bien sûr que c'est du sarcasme et que ça tape dans mes gencives. Oh, au bout d'un moment j'ai beau écouter, j'entends rien de nouveau. Encore le bruit d'une bête immonde, encore féconde, sortie tout droit du caniveau. Et la crise abonde depuis le temps, elle est un système avec de nettes rentes. Et je vois bien ce qui se trame, ouais, l'ambiance rappelle les années 30. Il déploie des armées de trolls pour que les ânes battent et tremblent. Mais si on arrêtait de larver et de scroller pendant que les premiers de cordée se branlent, hein, tenir ses nerfs ou tenir bon tout court relève de l'héroïsme, de l'ignorance, de la bravoure ou d'un bête d'optimisme. Quand tout se mélange, j'offre les parcours pavés d'or et d'égoïsme. Pendant qu'on tire la langue, ils font des discours avec en bruit de fond des gargarismes. L'énorme risque, c'est d'ouvrir la bouche et les yeux en évitant les flashballs ou la castoule, les jugements à la louche. Et si ça se coule, c'est pas la vache folle, c'est que la vérité est un mastodonte mastoc, que les mastodontes fastochent, que la chirurgie recycle le plastoc, remplit vos vides et la Russie la galdoche. Et ouais, et moi, si j'ai la gerbe et du dégoût, c'est pas de m'être trop gavé, c'est qu'on enferme dans les égouts les brillants avec les médailles se décernent aux plus rodave. Et qu'un voleur de steak prenne du ferme pendant que pavanent les trafiquants d'armes, qu'on nous berne, qu'on blâme toujours les mêmes et qu'on s'acharne sur la tenue des femmes, qu'ils nous prennent pour des ânes et que ça marche, bienvenue dans la ferme, pas celle des animaux. Le vacarme des porcs fédère que les esprits les plus ternes, qu'on clame nos certitudes à la chaîne, bien qu'on prenne nos vessies pour des lanternes. Je regarde vos attitudes, vos dégaines, quand fanent les âmes qui maternent. Faut qu'on aille, soulève-moi les haltères, que les foules, faudrait déjà parler et réfléchir. En d'autres termes, j'ai les boules, je sais même plus comment rester droit sans fléchir. Devant ces concours des plus gros boulards, les spectateurs sont des moules, des soulards, incapables d'aligner trois mots, remplissent les asiles sans y être détenus. Vos réflexions que j'écoute sont tout aussi débiles que vos contenus. Les blagues toutes faites, les partages en boucle, les suricates devant les gros boules. Sans deck, la perversité sans adversité, la corruption sont le plus gros fléau de notre société. On est un tiers à pas connaître la satiété, mais c'est pas grave, on joue le jeu en faisant semblant d'être happy, à mettre en avant la performance et la santé mentale sous le tapis. On nous a bien appris à rien retenir, pourtant c'est le fruit de notre avenir. On était pris des médiocres et des pires, à croire que c'est les abrutis qu'il faut entretenir. Les vrais sujets jamais traités, creuse-toi la tête si tu veux de la verticalité. Mais vu la gueule des lois et des traités, qu'est-ce que tu t'étonnes de la violence et de la radicalité? 2000 gosses à la rue, putain de tarasse, qu'est-ce que tu me parles de rentabilité? Frigo et cerveau vide, ton job tarasse, je sais qui te portera la culpabilité. Car le nœud du problème, c'est le jugement constant, la culture de l'instant. Les origines sont élastant, mises au centre, c'est plus des mains mais des doigts constants. Et quel dialogue quand le vocabulaire réduit, que les préjugés ont tout déduit. Et qu'encore aujourd'hui c'est gratuit, bah c'est que c'est toi le produit. Mais c'est plus dur d'avouer qu'on est des tâches, que le futur est en marche forcée à fond de balle. Et que si l'origine du monde est une touche à Orsay, l'avenir est un trou de balle. Pourtant l'humain doit gagner noblement et j'entends des braiements. J'observe humblement, même si, ok, j'y crois plus vraiment.